is Catholic Voice, and I'm going to say the Lord's Prayer in Psalm 1. Lo manto tamai olangi ia pa ia lo suafa ia omai lo malo ia whai lo whinangalo ia lalalangi ia peona whai e langi ia e foi mai a te mato e laso nei a mato me ait tamala